kind of like the counterintelligence agent here งง against the เหี้ยอะไร Cypher. น่ะมันบอกเงี้ย So แต่อย่าไปด่าไอ้ทอ a มนะ lot of pressure for sure Yeah, on but Zeta to get this map done, and with a unique lineup from Talon. But man, with how much Sushi was pounding on that last map, certainly, you know, you hope that Garnets can come in here and still keep that spark going, keep that fire lit underneath Talon. Well, Step, my eyes now go to him. แต่ซูชิค่อนข้างชัวร์นะครับมันไม่มีอะไรชัวร์ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนหรอกครับ A rocky start ครับผม on our first map. แต่ที่แน่ See if he can have some more ที่แน่ๆนะที่แบบ off the ผม rim. เคยเห็นแบบแน่ตลอด Phenomenal และแน่เสมอ just มาแล้วก็คือ yesterday. ตัวผมเอง Not even 24 hours ago, realistically, between Soldam as well as Dubstep here on Ascent. Dash forward though, as Talon begin the attack here on A. Nobody to greet them other than Laz spamming through a little bit will break the window. That'll be noted by Talon. Yeah, it's wide open. You've even got the camera to watch all of mid. ดูครับดูวิธีการเล่นของพวกเขาครับนี่ครับเขาเลือกจะปล่อยรีเทคใช่ไหมแต่การอ่านของนี่ดูทารอนปึ๊บโอเคปุ๊บ Oh my god ได้โอเคแดนมาตายโง่เฮ้ยอันนี้เทรดกันโอเคฟ็อกสวยมากเฮ้ยยังได้อยู่ยังตุ๋ยอยู่แป๊บนึงจิตบอยตุ๋ยแป๊บนะจิตบอยตุ๋ยแป๊บนะรอแป๊บนึงครับเราแวงกันหมดไม่กู้ด้วยโดนหมดไอ้สัตว์Suddenly it is winnable. He's got it. จิตบอยบอกขอยัดตุ๋ยฮัลโหลแอดมินจิตบอยขอยัดตุ๋ย But they lose him within their own. ดูแผนน้อง And he's able to clutch out those last 2 kills. What are these rounds we're seeing? This is absolutely wild. I love the setup here. ไอ้เหี้ย You know, a free take onto the site. They've got ไอ้ all สัตว์ the เมื่อกี้กูเหมือนกู information ดู in the มีม world. ฝรั่งเลยเหี้ยคลิปอะ What should ninja do จำเข้าไปโอ้ยชอไม่เห็นไอ้เหี้ยตาย1ตาย2ไอ้เหี้ยงงมากไอ้สัตว์ Boys jumps into that smoke. What should and they lose ninja track do? of him just long enough that Jit Boys is able to find those kills. Unbelievable. An Eco-Lakia play. ดู from Talon. แล้วเดินช็อตอ่านขาดทิ้งช็อตนี้ขาดมาก As การเล่นกล้าท good for, and that's ดูครับ Marshall, the 950 investment. ไม่ต้องห่วงเว้ย down the floor. Yeah, that's a big loss for Zeta. I mean, we've ชนะวันนี้ไม่มีใครด่า on one of their ecos ส after มแล้ว on ที่ตั้ง Haven. ตารอเชียร์รอชัยชนะแรกมาแล้วนี่มาเต็ม Maybe ไม่ต้อง Sugar ห่วง Zero, เว้ย or actually Crow already picked up. ไอ้เหี้ยคนรอชม So อ they've ยู่ got it back in hand, but now it's a wide open A site here for the side of Talon as Zeta. กูดักก่อนเลยอ่านขาดมากฉันนี้ว่าอ่านขาดมาก And then they're gonna have to pump it all the way back over towards A. Good news is แดน fair amount of utility. ปล่อยรีเทคเหมือนเดิมไอ้ตัดไปสแต็กบีเฮียไปทำเฮียน่ะ Shift things up again. I มึงรอใครเดินไปน่ะบอมนั้นน่ะ in the previous round. มาcouldn't get much แต่พวกมัน accomplished. อ่ะมีความคิดว่ามันจะตายบอมโซเว้ยมันไม่วิ่งไปตายแน่นอนเว้ยเองเชื่อพี่ Paranoia พี่อ่านพว and กมันขาดมาก a lot of รอ utility ดูนะ to work with here as well for Zeta. รอดู Flashes, shock darts, owl drone. เห็นปะมันไม่ไปตายกัน See how much they commit. ผมรับงานโค้ดนะครับผม Anything. Will help them ผม out. รับงานโค้ด But looks like, given the positions, they're widely just ผมรับงานโค้ดนะนี่ก็คือไม่ and just be swallowed up. ยังไม่ได้มีผลงานมากมายขนาดนั้นแต่ประสบการณ์เต็มแน่น No อนครับ attempt whatsoever at finding weapons and taking anything อ้าว else. They just don't want to give ult charge and extra cash over to the side of Talon. So Zeta, it will just be a 4-man sacrifice as Talon will be able to move up 2-0. No weapons taken away โค from ตรตะ them. ก้อ Given เห็ how นไหม much they ไอ้สัตว์ invested, they're เฮียลูก not ตะก้อไม่เคยล่วงนะพูดไปเล่นนะกูดอกอย่างเงี้ย You just hit what I ลูก was ตะก้อ thinking. ไม่เคยล่วงน้อง I see that Phantom and that หมุน Vandal หมุน in ตัว the พอ hand. ได้อยู่ I go, well, that's great. That's amazing. That's a bulldog as well. It's Yeah, a 3 bulldog. rifles. Yeah, this is phenomenal for Talon. I mean, they have so much utility. ก่อนรับงานโค้ดแล้วสตรีมกูก่อนพี่ that you could want มึงสตรีมมึงชื่ออะไรนะ on the bonus. ไอ้มีนสตรีมชื่ออะไร Get views around the B side, see if there's ก็มึงเอากาวติดตีน flurries อ่ะ here from Talon and กาวติดตีนครับพี่ that is your job as a sentinel on Ascent จั is งหวะ to นี้ watch one side or the other. เขาเลือกที่จะเล่น A3 แต่ KO เลือกที่จะโยกมาแบบมั่วๆจังหวะนี้มีดเช็คมิดใกล้ไม่เจอใครเอาละครับผมจังหวะนี้การเน็ตเฮ้ยแต่เขาเดินมาแค่2 CT 1โดนมาเจอ1ยังไม่เอา Get one. Wait. Death getting a Hey. little tag there on a Garnet. Hey. Low. He's gonna dash out.
exits back อุ้ย through it. อ้าวเฮียช็อตมาตายโง่อย่างงี้ทำไงครับเข้าเอสิครับรออะไรไรเฮียน้ำตาล 0% น้ำตาล 0% อยู่เอคนเดียว Not rushing into this. They know that there's going to be at least one player position there, if not some rotates. So I think they might actually pivot back over towards B. Garnet's leading the charge, ready to sacrifice. รีคอนมาเฮ้ยจังหวะนี้ต้องมีคนเคลียร์รีคอนหน่อย Reveal goes in, spots him, but he's already too far gone. They can't get that kill. เดฟได้กูไปไอ้เฮียนี่โลมากไอ้เฮียนี่โลมากก็ตายไปเฮ้ยบอมล่วงเฮ้ยบอมล่วงเฮีย Brought to a 3v3. ใครได้เก็บบอมหน่อย Dropped just in front of the side. They're playing at a market where even with health still manages to find some additional value. It's another kill. Fox is gonna swing out depth. เฮ้ยฟอก Dashing back. เฮ้ยเฮียคุ้มมาก Taken down and suddenly. เฮ้ยเห็นแล้ว Given the weapon advantage, you would expect the โกแมนโดนัลลามาแล้ว and Fox will โด close นัล it ลามาแล้วครั as they บ convert this third round into a win. I have deep concerns for Zeta after that round. นี่แหละครับทารอนที่พวกผมรู้จักนี่แหละครับทารอนที่พวก Mid ผมรู้จัก movement when they swing the corner on him. ชัยชนะแรกมาแล้ว And there's a good crunch here, a couple of them. ไปดูแชร์เก่ามันอย่าลืมแชร์เก่ามันนะ For Sugar Zero and Depth dashes to try to set up that crossfire angle, but they're not able to really ever fully un-isolate those fights. Standing ahead. And that's some whiffy shots at the end from Depth and Sugar Zero, and that costs them big time. That's not a great sign right เล่น now. โคตรดีเล่นกันดีมากวันนี้เหมือนมีแรงผลักดันอะไรสักอย่างหนึ่ง Here in B lobby, Bucky at the ready. The most honest gun you can เฮ้ย get, right? มีของเคลียร์ใกล้ไหมมีของเคลียร์ใกล้ไหมจังหวะนี้ ถ้าเกิดทรงมานี่คือของเคลียร์ใกล้นั่น Liar and a อย่านะ gun. He's gonna have to push. Good for one. สวยเทรดดีอยู่ไม่เป็นไร Either โดน way, เวลตาย trade it out, but ถือว่าประสบความสำเร็จในการตีบอม power taken away. Unfortunately, here for Talon, they will find soon. มีมีดไหมมีมีดไหม Completely โอ้ยปัน couple shots coming across here on the Laz. Tries to hold that defending side. มีมีด Shot ใจเย็น gonna look for a fast retake, it would seem. โอ้ย Ooh, Fox gets that dink across, but ends up ผ่านนี่ falling. เว้ยไอ้สัตว์งี้ Spread out, talking about Whiffy เฮีย there from him. 3-4 Jump up onto the box. Pat getting situated. Two players directly behind him on the opposite side of the wall. Oi! Flash is great. Sugar Zero swings out, finds one. Cruz at 26 HP. For a single kill before getting taken down, and now Jit Boys has revealed his location. Stop the spike defuse before it gets the half, but needs to win out the rest of the fight. Has to swap to the classic. No bullets remain. Jumps out of the smoke. On the shorty. The push out. Sugar Zero gets the เฮีย knife. เอ้ยไม่เป็นไร Somehow, some way, Zeta will win this round out. This is wild. ไม่เป็นไรในไทยเว้ยในไทยเว้ย The utility coordination wasn't that great. There was a phenomenal recon dart from Laz. แพ้กันได้ that had revealed 3 different players on the attack, for Zeta there, and they couldn't really get much done. Depth did end up getting a เฮีย kill แฟ a ต little ดี bit ดอก after นี้ the ต้อง fact, ทาง but here เซ the ต้านะ flashes แฟ are ตดี great, มาก the entries are great, the timings are really, really good. They're checking their corners. เฮ้ย On this is perfect, and of course the knife there, maybe the psychological เฮียนี่สัตว์ will come through. We've seen it before that the teams that start Okay, getting man. knives tend to start winning their matches, but I don't Unless know you yet. knife secret. Unless you knife secret. Because we have seen That's, that. well, they're Tondo gaming. You can't Tondo gaming, okay? They rallied back after that knife on ice. รอดูเลยมึงรอดูเลย Yes. Couldn't win the map, but they got damn close. Either way, เริ่มไม่ชอบหน้านี่เฮ้เริ่มไม่ชอบหน้า puts Talon now in มีดไหนเริ่มไม่ชอบหน้าไอ้สัตว์ rough มาเล่น economic ยัด situation. Should they not be able to close this one out? Laz with a great opening kill. Finds Pat. The headshot comes across. Hunter's Fury looking for the tag, and Oi! Fox will be able to get him Follow at the me, end. So 1-for-1 at the So end of what, the Deep? day, but it all had to be invested. They know Depp was stuck in that corner, too. You can see they're very keen taking a look at it. Sugar Zero with the Odin. Could get Chip Boys a little bit off guard, potentially, but so far isn't keen to push that angle. Just going to keep watching the flanks as they set up for the execute. โอ้ยโดนมืด Paranoia finds him. They're wary about this. โอ้ยสวยแล้วกันเน็ตทำดีแล้วน้องสวยมากทีม Fire comes ผม across, สัต and ว์ they ไอ้ ready เหี้ย to back. The 2v2 is the door. Quick to be broken. Cover going out. Should quickly be broken, is what I mean to say. โอ้ยคิดทีมคมมาก Struck down Cruz with a great headshot. TP's up on top of โอ้ my god มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้ว Close out the ไอ้ round. เหี้ยปืนเต็มไม่กลัวหรอกกลัวปืนพ Yeah, ก I mean, it's It's just not- a really nice shooting Damn here right. from Cruz that really allows Talon
to secure this round. It's looking a little bit shaky here for a moment. Sugar Zero, again, covering that flank really ใคร IGL นี้ไอ้ทีม nicely. ครับ The opener. ไอ้ทีม You know, IGL ตลอดอยู่ even แล้ว though he's stuck in the corner, they're able to trade 2-for-1 onto him. But then Cruz just Hey, hey, pops hey. in there and starts popping people. Huge plays for him, 5-3. Sugar Zero's having a really nice one, 7-3 to himself. On the other side of the coin for the Omens. นี่สินะทารอนที่ผมรู้จัก For Talon, Blade Storm popped for Garnets. Have the null command from Pat. Really try to secure this. A little bit aggressive of a push here from Zeta. I like to see this. At least keep him honest. At least put some pressure onto this Cypher. They're not really able to get the space they're looking for. Still, it looks like Cruz is going to be keeping his attention towards that trap wire, towards A main. As mid space taken, noted here by Crow. ทำไมเปลี่ยนซูชิบอยออกมาไม่ทันเป็นแผนเขาครับผมเป็นแผน Go เขาเป็น out, แผน throws เขา it in the market to keep it covered so they เคาร can't พเคาร clear. พการตัด So สิน knows ใจ that ของ there's two people that ผู้ were ทำทีมครับ ready to ไม่ push ว่า up ผล towards จะออกมาเป็น pizza. ยังไงเราถ้าเกิดเราเป็นแฟนคลับที่ดีอ่ะ Seems like เราก็จะ the ซัพพอร์ตเขาตลอดนะ here mid round is going to be to try to get the spike over towards A site. เอ้ยไรฟอกทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยเลือดเหลือ13ในสัตว์ The KO, a little bit of a tension, a little bit of a noise. Fate there from Fox. As the rest of them are moving right in. Depp ที่ is playing รู้ up ๆนะ close and ที่รู้ personal. ว่าคน As a ที่เขา phantom เชียร์จริงๆนะ could do some ผม damage. บอกเลยว่า Needs to Wait. seize the arm, but can't get the headshot, so has Oh, to di backเขาเชียร์ away. จริงอะ Garnet's now in onto the side. The plays over the ready. Sugar Zero going to be the first to ผม fall. เห็นมาหลายคน Boy แล้ว finding that kill. มีทรงมีเสื้อเต็มที่แล้วเป็นแฟนคลับที่ดีมาตลอดส่วนคนที่แบบว่า Away the push coming in. See how long he wants to stay in this position. ด่า Seems like he can ด่า stay for นี่ a while because Garnet's is ก่อน there. ทีมดังไอ้เหี้ย Keeps เสื้อ him ทีม covered. ไม่มี Dep สักตัว taking เลย it สัต down. ว์มันต้องห่วงครับการเป็นแฟนคลับ Reset on ที่ the ดี knife, ของ and คุ once ณ again, ดีที่สุด Zeta is about trying to find value, trying to find some kills. Call it the lurk. Fox has to back away, however. Still have been tagged up very early on in the round, but widely it looks like Zeta just have to give this up. Yeah, I mean, you've only got 10 there with the กูไม่ stinger. มีตังค์ซื้อกูผิดหรอกมันไม่เกี่ยวหมายถึงไอ้เหี้ยมึงเข้าใจคำว่าแบบ They can ซัพพอร์ตแต่คือไม่ด่ามันก็คือดีที่สุดไหมที่กูจะพูด not น่ะ had any ไอ้ loss เหี้ย just yet, but his Laz gonna be ready for this angle. No, he's not. Oh, Scanning ahead. Further value found by Fox. And that was one of the weapons held to 10. Sprinting into the ด่า side. คนจนอีก I've got the ด่า stinger. คนจน I ครับพี่ don't want to survive the round. Queuing แม่ง my กู death ปวดหัว bonus. แม่งชิบหาย He's at least granted that. we need a timeout. Talon, yeah, I mean 5-1. Does the timeout come through? Right now the clock is still ticking down, Paper Thin, so I don't know if it's going to be called here. ขอโทษแล้วกันที่มีตังค์ซื้อแค่ไข่ต้ม Very concerning for Zeta. They look off in a lot of ways. You know, they had one อ่ะมา one เดี๋ยว good กูช่วย round ออกข้าว where ให้ it เขา was ก้อน like, อ่ะ oh, their protocols were in place. Everybody was doing the right things at the right time. It was a thrifty even. And since then, they are just all kinds of out of sorts. And they're just straight up losing trades. I mean, they're ดี just กันน้อยไม่ it's not คือ accurate. หมาย I ถึง mean, มัน the thing is, มันไม่ได้มีหรอก already คือการ 5 ที่ rounds ไม่ด่า locked in. Think about คือ the มันดี map. ที่ Think สุด about เล the ย sides that are Oh, being I know. played. พวก This ที่ is ด่ามัน already มัน phenomenal ก็ไม่ได้ for ซัพพอร์ต Talon. อะไร That's สั why ก you อย่าง need a แต่ timeout. I mean, this พวก is คุณไม่มี devastating. เสื้อมันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่ A คือ defender sided map ซัพ for a พอร์ต defender กีฬา sided ที่ดี team. อะไรอย่างงี้ไงแพ้ก็ให้กำลังใจต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง Brutal so far. I mean, Zeta basically needs to kind of win out in this half. I mean, they have to go 6 in a row for me to feel like Here. they're in a pretty comfortable, a potentially comfortable spot. Even then, it's not comfortable. 5 for Talon on the attacker side. แฟนคลับ is มึง really ซื้อยัน strong. เสื้อเซนซิเบตสกินชื่อมึงแต่ไม่เคยได้อะไรจากมึงเลยสัตว์ Straight up not winning duels. เหี้ยไม่เคยได้อะไรจากกู They're going to note Laz with the 0 ส่งที่ point. อยู่มาเลยกูส่งปี Got โป้ไว้ 2 ถุงนึงปะ pushing towards Depp. He's got the blades out. Needs to find this opening kill. He just whips and Garnets with a bulldog. Crouched it. Finds that elimination. Hunter's Fury now from Laz desperately trying to catch somebody, but they haven't advanced far enough forward. They don't rush off the back of the kill. They wait it out patiently. Hunter's Fury, it finds absolutely nothing. Yeah, they expected it, I think. They were very patient เด็ก there. เด็กก็ภาพเหมือนเจอเด็กก็ภาพเหมือนเซต้า Be เจอ ready ฟู for บอล that ultimate. คือยังไงวะคัมแบ็กหรอ Now you're looking at a couple players 30 left seconds on left. each side. 2-2 split here Oh, I for think Ted, Zeta. Oh, I Laz. think he might have gotten in front of the drone. Either way, he's making a call to back away. Ping's coming down here onto the A โด side. นเพจบางเพจผมประจานได้บัตเฮียโดนอีกแล้วโดน Another ทุกวัน flank. There's the Don't entry walk off. paranoia across. We'll catch those in ไอ้เฮีย heaven. บางคนดูยังไม่เคยดูกูเลยด่ากูเลยไอ้ Gets the เฮีย one in hell. Hey! There's no, and Sugar Zero is able to hold it down. Crow as well, up in heaven, finding 2. Pat Jit Boy's gone. The time running low. Certainly, this round is Whoa! over. Ending. Sweating it out a bit too much here. Fox on the flank tries to find at least a little bit of value, but in the end, it's going to be Depp, the first to die. เน้น As นั the วเหรอ only casualty, Zeta holds strong. Yeah, I mean, Sugar Zero and Crow
having a really good map. ขอเว็บเติม VP หน่อย Concerning for 10 and มันก็มี Depth, หลายเว็บนะ not been able to แต่ show ผ up ม here ไม่เคย so เติม far. เว็บเลยอันนี้ Especially on this อันนี้ defender เรื่องจริง side. นะครับ This is where you expect Depth to really be doing some work. Still haven't seen the อันนี้ operator เรื่องจริง from ผ him. มไม่เคย Nice เติมเว็บ little เลย kind เพ of ราะว่าแบบ jump peek there from Garnett. ไม่รู้ดิ Oh, แม่ง what a turn แม่ง from มีปัญหา Crow. ไอ้นี่บ่อยอ่ะมีปัญหาโดนแฮกรหัสโดนแฮกที่อะไรกันอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเติม VP เว็บนี่คือมันต้องส่งชื่อส่งรหัสเราไปปะบางที่อ่ะแต่โคด้าผมก็เติมบางทีอ่ะว่าไง ฮัลโหลเองทำไมโอเคเอาไอ้หน้าหี่มึงก็ให้มันเข้ามาสิค่อยเติมเฮียจะให้กูโกหกนู่นนี่นั่นอิงไม่ได้เพื่อนเฮียมันพูดความจริง Slows up the rest a little bit, so the spike not going to be the side yet. Sugar's here again. ไม่ตอนนั้นโคด้าเข้ามาก็เต็มโคด้า Finds another Depth with the open hand. It's an easy shot over on the Fox. Just Pat left on his lonesome. Spotted. Wants to desperately just go for this plant. Try to bait somebody out, but the drone is there. เงินไม่มางานไม่เดิน Shock dart right at his feet. The push in from behind the door gets broken. เฮ้ยภาพ The เริ่ม dart แปลก from Laz will be the thing แต่ that กูร้อน claims มากตอน him. นี้ It's going to be Zeta finding a third round win now in this half. Desperately trying to salvage it. Well, now it feels like Zeta's starting to plant their feet. Like they're starting to find their footing. I think a fake TP there from Sugar Zero, I think, might have given him a little bit of extra บัตร time ค่าไฟมึง to ขึ้น win ป่ะ that battle underneath, and it's actually going to be โอ้ย Talon แม่ on เฮี้ยเหงื่อเต็ม 5-3. เลยวะ We're going to take the first time out. Couple rounds in a row that ที่ Zeus กูถอด doesn't เสื้อ like ดู what ได้ he's ไหมวะ seeing. He's going to try to readjust, but Sugar Zero now starting to really do a good job side anchoring there on that A side. Getting some help from ไอ้ Laz เฮี้ย and เหงื่อ Crow เยอะมากเลยอ่ะ on that one as well. ได้ Really, ได้ really challenging now. ได้โดนแบนไงเฮียยัดแม่ Got the op in the Depth's hands. Now he can start, really putting some long-range pressure in. แป๊บนึงเปลี่ยนเสื้อแป๊บ Some serious damage. Keep Talon at bay. Get those first bloods. Make it a lot more difficult. And again, 5 rounds already though for Talon is a, usually you consider that a pretty good half on attacker side on Ascent. Or Zeta fans. Zeta win. Yeah, desperately trying to cheer them on to a victory. First couple steps being taken now. They're trying to get themselves back into a strong position, but Look at this depth picture. very good. But still a lot more work to be done to feel comfortable going over onto บิด the next. ไอ้เฮี้ยกูลุกไปเปลี่ยนเสื้อบอกบิดฮะ I have liked a lot of what I'm seeing from Talon. It's a lot of ไอ้เฮี้ยร้อนลุกขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อ different บอก players กู in บิด different spots at different โอ้ times, ไอ้ different เฮี้ยอยู่ยาก utility และสังคมนี้ being ไอ้ used เฮี้ย in different spots. So now we're getting an even kind of different setup potentially. Let's see if try to go for some kind of mid push here. Laz just off the rip with the Odin, just trying to find a little bit of a lucky shot. But this looks like a crunch potentially through B. Pro rotating over to try to help. การ Laz gonna have ที่ to do some serious มึง damage. Not มี gonna be เห able to งื่อ get spot with เพ the ราะมึง recon. เคยเป็นเหยื่อ This มา is ก่อน gonna back things off. They're not really able to find this pressure because of this Odin. ไอ้เฮี้ยแม่งชักโมงแล้วกับพวกเฮี้ยน่ะพูดเฮี้ยแบบแม่งวะ The ping here. Look at his Oi! They do. They do. อะไรของมันน่ะ It's a slight adjustment to the right. And that's ก็ just มึง what's บิด gone. บ่อยจนคนเขาระแวง Don't get some. Oh! What? Okay, hang on. Pump the brakes. Fox, what are you doing? What the hell are you doing? Oh no. That's a feels bad, man. ใจเย็นใจเย็นใจเย็น That's just kind of ชิวๆเว้ยชิวๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร I know Tombiz is doing a watch party with this, and I can sense through our bald buff connection that he is also displeased with that. I know how much he hates the Odins. 30 seconds left. I love you, Tom. puzzling, to say the least. Oi! In the corner, Lad's not going to be able to find another one. Cruz does put an end to that reign of terror, but Crow and 10 just as quickly able to strike back. กันเน็ตเอาให้ป่ะ On his กันเน็ตเอาให้ lonesome. ไหมน้อง Paranoid up. I got Cross spike. will be able to grab the spike, but even planting Certainly this not. probably a far cry home. Do they allow it? โอ้โห Answer's no. เย็ดแม่สวย Flash แล้วน้อง over ใน the ท้าย top. ใน Was ท้าย turned away from it. Didn't get blinded, but can't draw down that guardian. ขำอะไรของมันวะ Fast มึง enough ก็ to ใจ try to เย็น answer เกิน another ไอ้ kill. เหี้ยมึงนี่ไม่หาเรื่องกันเองก็หาเรื่องนักพากย์เนอะไอ้มึงใจเย็นก่อนเว้ยมึงใจเย็นก่อนเว้ยไอ้เหี้ย Well, เก I ม mean, นำอยู่ this อย่า first เพิ่ง one, รีบร้อน They knew that somebody might be lurking around the corner, but then the owl drone. and ซับ then he ควาย just ท้อง ran แก่ away. มา15 เดือน I แล้วเหร don't อวะ know. ควายท้อง I'm แก่ not.
I can't explain that one. That's as good as Talon has looked so far today. Have we buffed the Owl Drone? Does it stun you? Does it lock you in place? It now operates as a root? It's got, now it's got the thrash, like, lockdown capability. Anyway, let's try to shake that one off. Talon Reset. likely ด่า gonna เพื่อน try ให้ to ที do ชื่อ very much ติ๋ม the same. ไม่น่ามีนะเพื่อนชื่อติ๋มในสัตว์ Kicked ขอบ back คุณ now สำหรับ100 บิตนะครับไอ้เหี้ยน่าจะแม่ใครสักคนเลยไอ้ติ๋ม Eco, น่ะ Sheriff's in hand, a Marshall for Garnets. Yeah, now Spray now coming oh through. He's on the God. low ground. Connection's not found. He managed to avoid him. Right here. เดี๋ยวอีจูนน่ะ Obviously the utility as จูน well นี่ is พอ giving it away. มีหลักมีแหล่ง Again, อยู่ it's just Fox แต่ติ๋มนี่ไม่น่าใช่ on his own, trying to sell something, get some wait. damage into 10. Not much though, just a graze. He's gonna back off 10 into B. It's a full mid rotation alarm bot there. Will confirm it. Crow not gonna opt to spray through the smoke. Gonna try to make sure that they เอาป่ะ don't เอาป่ะเว้ยเนี่ยเอาไหม spawn. โอ้ย Marshall โอ้ย shot เหี้ย connect, but Crow's ถึ got ง it. โอ้ยสัตว์เอ้า Bit of ไอ้ a เหี้ย whip ไฟ there ติด on the ไฟติดโคมไฟ fragment. Kid Boys is able to inch forward. Swing Oh, forward. yeah. How low he was. Single shot from the Sheriff's good enough to do the เอา job. มาดิเอามาดิ They find the kill. Shock dart อ้า right. เออมันโลมากมันโลมาก But เฮ้ย Laz is still here and he still has a ไอ้ Guardian. เหี้ยนี่มันลั่นเหี้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลานอะมั่วสัตว์อะ Guardian was last round. ไอ้เหี้ยนี่ติดมั่วสัตว์อะเอาเยอะนะไอ้ Boys สัตว์ now 44 HP in a dream. The turret dissuading him from swinging forward into the site. Knows that there should be one Oh. more, but ไม่เป็นไรไม่เป็นไร5-5 Classic ชิว distract แบ him บกัน with a recon dart trick. They take him down, and Zeta somehow, some way, from a 1-5 deficit, will bring this now to a tied-up scoreline. Yeah, and if they can, again, if they can get these last two rounds, they make it respectable. They make this salvageable. ธนาพัฒน์ Eventually, ไลฟ์ you're ขอบ gonna คุณสำหรับ feel a lot 15 better. เดือนนะครับผม 10 มากครับ there, chewing some of that damage through those mollies actually ใส่ gives เสื้อ Laz มาเหยียบ a good จนอีก opportunity. ขาเร็ว Because อ่ะ they're แจกเสื้อนะ in on it. แจกเลย ใครที่ยังไม่มีเสื้อติดต่อกูมาเลย And a really nice recovery here from Zeta. No timeout even invested yet from them, so they still got 2 in the bag. If they really need to dig deep and readjust, so เหม็นไม่เอาเอ้า XQQ there. ไอ้เหี้ยนี่เหยียดคนตัวเหม็น The coach doing a good job, trusting his team, letting them recover, believing in them, and it paid off. It may have looked shaky for sure. Shock dart up the back of the Owl Drone just to see if he can get him tagged up a little bit, but I think hopefully Talon has learned their lesson with Someone stop him. the B-wall shenanigans. How dare you? This is just more honest weapons. I don't know that, The problem is he has so much money he can do this for like 4 more rounds in a row. I mean, เหม็น the กลิ่น half มะนาวไม่เอาดีกว่า anyway, but เหม็ even น if กลิ่น he มะนาวไม่ just เอาเลยว่ะ kept going, yes. he would just constantly be able to keep buying Odin. Feels good, man. Well, you've got the Hunter's Fury to counter the lockdown from 10. But Laz has a Hunter's Fury that he could potentially pop here. If he's able to catch them, they're able to slow up this entry. Maybe he can do some damage. Well, he got 0 pointed, so now they're going to try to displace him with their Hunter's Fury of their own. Oh! Nicely done. Yeah, I mean, Laz was thinking about readjusting. Oh, Swings yeah! Out. He ends up getting caught by Exact. both. Garnets แม่ง is ติด gonna be good มั่ว for ที่ 2 มันส kills. แปมอย่างเดียวเลยที่ยัดแม่มันแบบเหี้ย Smoke not there to cover him. เน้น so ดวง chance ไอ้ to สัตว์ rest. Very unlikely. That มันเน้น being ดวง said, เว้ย Zero with a nice headshot. Does manage to find that in the Wait. end. 3v4. Spike ticking away. Pat holding close. Should be noted. โลมากโลมาก Dash came สวยตาย across. Flash down the stairs. Swing. Oh, The yeah. smoke box finds Get mad. unawares. Talon will finally be able to break this 4-round win streak. Bring it now พี่บัส to 6 แฟนผมฝากถามว่าทารอนจะได้กลับเข้าไปเพย์ออฟต้องชนะอีก Really กี่ทีม nice ครับ decision น่าจะ here ต้องชนะทั้งหมดเลยปะ from Talon. ถึงจะมี Kind of สิทธิ์ just กลับเข้า saying, ไปปะ well, the lockdown Sarah. is what it is. We've got the ability to just really make Laz uncomfortable here. And that's 2 huge kills from Garnets to break open the site. Cruz on a flank. ต้องห้ามแพ้แล้วอ่ะ Fox coming out of the smoke from B main. That's everything you want there. Flanks on flanks. คนอื่นก็ต้องแพ้ด้วยเหรอ The attack. โอ้ยเหี้ย Depth there, missed a crucial shot on the pad as well. That might have given them a little bit more breathing room. ต้องรู้ด้วยเขาแพ้ด้วยเหรอ To check that โอ้ angle. ยแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงไหมอย่างเงี้ยเหี้ยกูบอก Held เลย on to that a little bit longer, but overall here, nicely done by Talon. So a lot of ults for ยาก them. มากโอกาส Still have Laz's Hunter's Fury and a lockdown for the side of Zeta. Let's see if they can find some good use. Cruz spotted, cancels the ult. ทารอนห้ามแพ้ส่วนฟูเซนแพ้ได้เรื่อยๆใช่ไหมบัสอ่าฮะเอาแพ้ไปอีกแพ้เอาอีก Inside crunch, ready to come through. Pat as well, null command at the ready. Can cancel out the use of this lockdown, at least for a while.
Hunter's Fury right now. พี่บัสบวชแก้บนเลยไหมถ้าเข้ารอบ They can get a decent read. ไอ้เฮียกูมานั่งเชียร์นี่ล่าสุดจะให้กูไปบวชให้เขาแล้วไอ้เฮียแค่กูนี่มานั่งเชียร์อย่างเดียวไม่พอนี่ต้องล่าสุดกูต้องไปนั่งบวชให้เขาแล้วไอ้ชิบหายมีคุย kind of shorts his. No command now, ticking away. เฮ้ย Drawn out, paranoia, not going to connect onto him. Crow. เฮ้ยไม่ได้วะ Up over the top, pushes out, helps find through. They take down the Hunter's Fury. Not going to be much else here for the side of Zeta. They do at least manage to find multiple kills. And for Jit Choice throwing out the ult. ทำได้เริ่มเหลือ50เอง Scouts their positions 10, waiting. มาดิสัตว์เฮียมึงมีคนเดียวแม่เย็ด Plant now coming in. Definitely swung out. If he interrupted it, ooh, could have been monstrous. But now that pushes Pat into a 1v2. Laz spotted, makes his way down the ramp, but takes quite a bit of damage through that wall bang. Push out. They will be able to get him in the end. Zeta เฮียนี่มันเป็นเฮียเหรอมันจะรู้กันรัวๆเลยวะ narrowly tied this up at 6-6.5. What a timing there for Depp and Laz to push. They both got those kills in a heartbeat, and then they're able to prevent พี่บัสถ้าเขาเอา isolation of ซู that. ชิลงพี่ว่ามันจะมีหน้าอะไรกินบ้างเพราะแข่งกับญี่ปุ่น parallel ไม่แพ้กัน motion. Make sure that him and Depp double peek, and they don't have to worry about that. It's nearly impossible to transfer on a high-low like that. So, okay. ว่าหลักๆเลยญี่ปุ่นน่าจะเป็นอุนินะที่เด่นนะแล้วก็โอทาโร่ Good to see them be able to พอใจมึง string ยังสัตว์ a lot of rounds together themselves. But that's still a pretty darn good attackers have for Talon, and now you need to have, as good or a better one to get through to overtime. And I mean, Zeta, they're a good defenders team. It's usually again เรื่องแดกนี่รู้ดี a lot of their damage where they kind of find a lot of their value, and so เรื่องแดกนี่รู้ดี it's gonna have to be even better. It's gonna have to be cleaner than what we saw in Haven, because a lot of those post plants were messy on Haven. They can't afford to have that again. Certainly cannot. 6-6. ทำไมถึงมึงใส่เสื้อผูกเซ็นบอกเว้ยไม่เชียร์ทารอนไม่น้องเฮียบางทีมันก็ต้องดูสังกัดด้วยว่าแบบเราอยู่สังกัดอะไรนู่นนี่นั่นเฮียมึงเห็นนักบอลทีมอื่นเขาใส่เสื้อทีมอื่นไหมล่ะเฮียเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆเลยอ่ะเยอะแยะไหนอ่ะนี่เฮียไหนไงสับHe's on Only vacation. their second ever map win. I can read the sign on the right. He's on vacation. Yeah. His Huga. Yeah. The other one on the left, I don't have enough time. แต่มึงไม่ใช่นักบอล Can you? All right, I'm excited for this. เป็นนักแข่งรถไง Yeah. เมสซี่ยังใส่บุรีรัมย์เลย Well. I'm glad they're teaching you well in school these days. Oh boy. 2-1 on the pistols so far. We'll see if Talon can rack up a third or if Zeta evens the scoreline. As again, looking for more impact from 10 and Depp. It's been a very rough go of it so far. It looks like to me Zeta's เคยนะที่เนมาอยู่ปารีสยังใส่เสื้อบราซิลเลยอันนั้นเขาก็ทีมชาติไหม A hit towards tower. เขาก็ทีมชาติไหมน้อง Three back. Turret in a spot where it can spot ไอ้เหี้ยไม่แยกแยะเลยสัตว์ main push like a crunch, but that did not come through. But still, a couple in market. Fox out here now shut down by 10. Yeah, gets a little bit of damage across, puts 10 out of 75, but the headshot registers and Fox is dead. Sight completely swarms. Just Laz, the one hanging back now. 0 point doesn't necessarily tell him his position. Depp might not find some kills, but he does a hell of a lot of damage. The Cruz will put him down. Laz now. Presence is noted. Cleans up 2. โอ้ยเราโลมาก2คนในสัตว์ Cruz both at 22 HP. To try to somehow claw this one back. All three in boats for Zeta. Nice shots there from Sugar Zero, and only Pat left to try to get this done. 1v3, and not going to happen. Crow's going to get the headshot and get the round for Zeta. A huge pistol win at Kilios. Yep, evened up at 2-2 across the series so far. Zeta now taking the lead for the very วันนั้นเมสซี่อยู่ปารีสยังไม่ใส่อะไรเลยโดนโป้อยู่ That's going to be a good feeling for him, but maybe I'm speaking this into existence. Thrifties has been pretty damn good from Talon today. Yeah, well, they both had some good thrifties, but Talon has been, solid as well. So
this could go, you know, with the way มันให้คุมจังไว้เหี้ Zeta's ย been playing, it's been shaky today. I mean, this is the first time Zeta's had the lead since round 5 of Haven. That was the last time they had a tie, or, you know, 'cause that's เราทุกคนมีสิทธิ์จะออกความคิดเห็นนะครับ แต่แบบโง่ก็ของแค่เงียบเอ้ยอะไรวะน่ะน้องใจเย็นก่อนครับอย่าเพิ่งนัวเลยครับผม So important for Zeta if they're อย่าเพิ่ง going นัว to นะครับ push this to a map 3, if they're gonna win this. อย่าเพิ่งนัวกันเลยนะครับผมแข่งเพิ่งลงแมป 2นะแข่งเพิ่งลงแมป 2ครับ Yeah, should be a bit easier for him. I mean, take a look, Jit Boys, no setup whatsoever. Didn't buy trap ทุ wires. กคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นครับอันนี้ถูกครับผมอันนี้ถูกนะมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นกับทุกคนนะครับผมแต่ออกความคิดเห็นกับด่ามันคนละอย่างกันนะครับ Zeta แค่นั้น in typical fashion are just playing this one very slowly. Less than a minute now remaining. The spike still stuck outside of B lobby. Well, and you know, let's be honest, the teams from the old รัก APAC ควยอะไรบัส region have a tendency to be aggressive, so you got to be a little bit ไอ้สัตว์ diligent เอ้ย as สง well. สัย I'm ต้อง sure ลง that เป็น has นัว to ด้วย go มั่ง through ไง your แม่ mind. เย็ด It looks like this hit is going to go through 10, just making sure that that's ไอ้เหี้ย clear. สงสัยต้องลงเป็นนัวด้วยมั่งไอ้สัต Right ว์ angle being played by Jit Boys, and over for Dep. Oh, okay, reveal onto one. 30 seconds At least left. Garnets is going to be sat here in backside. Laz going to be able to find Jit Boys situated up close and swing around the back. Fox does shift over to that shorty to eventually take down Dep, but sight is open. And now here for Cruz and Pat, the decision is, do you play for a kill, try to take another weapon out of their hands, or you just sit back and try to die to the spike? พี่บ้านขอถามหน่อยตอนนี้เย่ไปอยู่ทีมไหนครับ Is that once เย่ he อยู่ทีม commits ของ to สตรีมเมอ something, ร์ที he มหนึ่งอะ commits. ชื่ออะไรอะไร Like, there อะไร is just โพสต์นั่นน่ะ no give up when he wants to create space, when he wants to push. And that is DSG, part of the reason that Zeta has been having success recently, is he's usually good for at least 1 or 2 on those entries. And that time around, even though he's having a tough time finding those angles, he knows there's players in both. Okay, Crow finally does find it. It gets him, and Laz swinging out will take down Pat. Pat unable to finish the job there onto the enemy KO. So it will be a fairly clean 2-0 start here in the second half for the side ฟ of อร์ม Zeta. ฟอร์มตอนนี้ยังกากเย่ Online for Talon. See if they can put ไอ้ them เหี้ย to ตอน good มัน use. โหดมึงก็เห็นอยู่ตอนมันโหด And ไป all you เหี้ย lost was that one ใช่ปะล่ะ specter for Dep. So คือ that's คนเราฟอร์มมีขึ้นมีลงเว้ยเหี้ยมนุษย์เว้ย Bulldogs and a Vandal. ไอ้เหี้ยไม่ใช่โรบอทมันจะเก่งตลอดไปคงไม่ได้ แต่มันก็จะมีความพัฒนาอยู่สม่ำเสมอเว้ยเดี๋ยวมันก็กลับมา Yeah, Zeta, they've looked pretty clean on the attacker's side on this half. Previous time, again, it was the post plants that were hurting. มึง The ไงกากตลอด weren't too bad at all. อ้าย Now Thank here, you. looks like they might have been giving up โรคหัวใจวะ space on the B site. Depth's up and over. Now they just got to find a way in with the rest of them. Your boys wait to see if he can spot anybody at all. Oh, Oh, okay, Garnets just dashing right into his friend's open Oi. arms there. โดนสแปมทะลุไอ้เหี้ย Hold him my up in. God. Now Pat going to be taken down. Jit Boys has that reveal Oi, across Jit. right into the smoke. Will be good for one. Tell And me taken tai hả out. đâu. Laz 2 HP set here. Lumber, will he be able to get anything? Spike not yet planted, but is in the sight. ไอ้ที่นี่ตายห่าแล้ว smokes are out. Push. Really taking their time with this one. Yeah, I was going to say, I was expecting the plant to come through, but it looks like they were expecting maybe an aggressive push. They're so used to waiting for under a minute to even attack the site that they were confused what to do once they had it. They're like, oh yeah, we can just play Why this now. did- Lad's going to be cleared out. Jit Boy's able to find one. Đi Dep nó. Firing back. Does take out Ui. Garnets. Nice spray damage though. Sugar 0. Knocked down to 24. Has to pull away. Sets up a smoke. Continue to โอ้ย just โอ้ย spray him out. โอ้ยโอ้ยโอ้ย For now, they're going to be distracted as they try to Oh! push. Jit Boys will Jit, be able to เอ็ดไหม eliminate น้อง both. เวลา Versus 3 with the time. Running low. Oi, Then goes Jit! across. He identifies him. Jit Boys on for the ace. Will Yeah. get cut down. Dep finds Oi! one. Dashes in the เอ boat. อเหี้ย Swings in. Finds สัต it. ว์เหี้ยจิตเอา Just จัด enough ยึด time to แม่ go ahead, get this diffuse across, and Talon will be able to go ahead and deny the 3-round streak here from Zeta. Yeah, it felt like there that Zeta was บั waiting ส to มึง plant เห็น that หนัง spike. สือเรียน Once ป่ะ they พี่ threw out their smoke towards ป่ะ Alley, I think they were ที่ expecting มัน to บอก push ว่ากินไข่ครึ่ง Talon, ซีก try to get aggressive. เพื่อที่จะประหยัดแบบ Maybe พอ while เพียง the ไหม plant coming down, try to take มึง advantage ว่า of the เรา fact that a gun is going to be ได้ you จ know, ริง not ๆเหรอถ้า available เปรียบ to really help กับ out. มึงว่าไม่น่าพอ And they didn't. And then there was an updraft from Garnett. It saw Laz's position. Crow got a little whiffy in B main. Wasn't ไม่ able to get a kill คือ there. ปัญหา Had นะ Crow คือ gotten a kill ปัญหา there, นะมึงอย่าลากกูไปมีเอี่ยวดิเฮียมึงโดนคนเดียวดิสัตว์ attempt there from Zeta. ตำรวจ Again, ตำรวจ good มากูจะได้ execute. บอกอ๋อ Post นี่ plays เลย weren't too เฮีย bad นี่ that เลย time considering the ไอ้นี่เลย you know, the gun ผมไม่พูด deficit. อะไรเลยครับ อย่าง That นี้ kind ดิ of thing. But now it's full Vandals in hand for Zeta.
And this one feels pretty important. Crow has that spike in hand, drifting back towards the A side. You do have Laz's Hunter's Fury. กลัวควยไรอ้าวกลัวควยไรไอ้เหี้ยหน้ากูอยู่คนเดียวในสัตว์นั่งดูกันหมื่นกว่าคนนี่เหี้ย He's going to get to use it. It's going to be, in all likelihood, an attempt at a retake. Yep. Dash in, set here on the site, not too far away. Spraying across. ไอ้เหี้ยยาสีฟันหมดแทนที่จะซื้อใหม่รีดทำเวรแล้วไอ้เหี้ยเย็ดแม่ Site is theirs. The plant coming เอ้ย through. ขอโทษนะคิดดังมาหน่อยคิดดังมา See หน่ if อย they can defend this. All 5 members now from Talon. Love where Laz is playing. Flash out the back of the way. ช่องด้านแรงจัดไอ้เหี้ย Takes him to 50. Garnets goes for the drop down. But But you saw him. yeah, that flash expires. He's good for it. Finds the kill. And the way out. The neural theft now coming through. Has to swap over to the class. Trying to clear the recon dart. Now they know, but the question is, can they do anything about สวย it? จิต Jit ยี่ Boys จิตลั่นมากว่ะ swings out. Sugar Zero now taken out of hell. The drop Oi! comes through. Jit Boys again. Just doing significant work here for the team. But the Hunter's Fury now comes across. He's gonna try to avoid it. The shot doesn't connect. The push comes through. Oi! Les finds him, but he's in onto this spike. The defuse is coming in. Oh. And even though it's a bloodbath, it's one player left standing on either side. It is Talon taking this one out from underneath Zeta's feet. Oh my God. That round so ไม่ swinging. เป็นไรชนะไอ้เหี้ยรีเซ็ตเรามีผ้ากันได้ He's able to get a เหี้ยจิตปล่อย free ให้ kill ผม there มาก before ไอ้ he's เหี้ย taken down. But Jit Boys here, that neural theft, so ปล่อย much เอาให้จัดเลย value อะ to know that there's 2 in hell. And even though Pat runs out of money, he had completely prevented Laz from having any hope of getting back into that situation. 10 has to kill Pat there from Wine if that round is going to succeed พอมึงอะบัต for พูดสวย Zeta. So แพทเขาเลยเสียเลย are really killing Zeta here. มันก็ตัดตัวไวเขาเบอร์แล้วไอ้เหี้ยมันเล่นแบบเล่นความระวังตัวมีเต็มจัดอะ You know, free plant, but they can't follow through. Talon's just doing too good. Depp now not able to push forward. Knives taking away. Knife is taking away his knives. He's got it back. The transitive property of the knives, I suppose. Didn't ซุด realize. นี่เป็นโค้ชเหรอครับเห็นปีที่แล้วยังแข่งอยู่เลยอ๋อตอนนั้นน่าจะสแตนอินแทนใครสักคนนะ Looks like Fox maybe gonna push I forward. Thrown out of this. I'm just looking to see if anyone wants to push it. ไอ้เฮ้ยเก็บหวยเว้ย Yeah. Pat not having his own, just gets tucked away here in the corner, but 10 taken down. Fox does find that kill. เอาไอ้จิตหลุด As ไอ้ he เหี้ย swings out, looks for another. Put some damage into Crow, but cannot find the elimination. นั่นไง Sugar เหี้ย Zero ดูเรา approaching นี้ out of เหี้ย his main. Gets that crossfire. เอาจิตมาแล้วไอ้สัตว์ Pat falls. What a flash from Crow there. Spike ไอ้ planted. เหี้ยคอมมีปัญหาในเหี้ยตอนแข่งอะคือถ้าเกิดเขาให้หยุดอะต้องหยุดนะเว้ยอันนี้มันน่าจะแบบว่าน่าจะพูดอะไรไปแล้วป่ะหรือว่ามันยืนดูกล้องวะ Jit Boy's still in the mix. He's จิต the หลบมันติเหรอ monster in some of these retakes. อ๋อจิตหลบมันติ Be so once more. เอ้าไอ้เหี้ยแต่ละคนเนาะจิตหลุดมั่งเหี้ยอะไรมั่งหลุด Doesn't หล know บมัน which ติ way to มั่ง look. อู้ Ends up สรุป falling. ยังไงเนี่ย Jit Boy's หลบมันติ gone เหรอ as well. Leaves Garnets now in a สั 1v2. ตว์ใครบอกครับ One enemy Oh, remaining. Certainly one. not. กูแย่งดอกเนี่ย The hold to half. The recon There they are. goes in, gets the ping. He pulls off of it. The dart now cleared. Gets the second one, taps it, trying to bring him out, and Laz will be able to get the headshot. Zeta narrowly managed to reestablish the lead. I mean, I am จิตไม่หลุด just ถ้าหลุด absolutely แม่งหลอน on แล้ว pins จิ and ตหลุด needles อะ every round. It's just crazy how close these all are. I mean, a pretty decent entry here. เฮ้ยไอ้เหี้ย A good มันจะ clear ไม่ปก of ติ tree ใครสักคนเหรอวะ by the side of Zeta. Again, a really good flash and follow-up. Sugar Zero hitting some good shots. Jit Boys, as great as he's been, I guess it doesn't matter too much who's playing Sentinel for Talon today. They're popping. But Laz finds a great timing there. Pops the head through the wall. Now Garnett's it's his turn for the Garnet blade. crunch. Garnet Oh my Garnet God. It's not even a Tyler's crunch. It's just a, It's not a hit, nice right? little Garnet stroll back down mid. Comes up with the Garnet back kill. lead, Looks Garnet for a back lead. second, only a couple knives on Garnet the way. back lead, Then that's yeah. the reset. ไม้ซัด Great updraft. Suddenly now in a 3v3. กันใน Flash แผงลิ้น from ไอ้เหี้ย as well. มาดิ Set that up. มี B ติ site เว้ย though, ป้าน้อง unoccupied. Everybody from Talon swarming around the back. Weapons recoverable. We'll go ahead and get a little bit of added firepower. As again, something about these guys when it comes down to thrifties. เอาปืนเราดูสิ Know how to push the pace. เอาไม่มีใครยิงให้สักคนเลยสัต Bot ว์ goes off, puts out that vulnerable. Garnet's not going to be too bothered by it. It helps when you have โอ้โหแล้วไม่เอา Garnett ซีทีสอง with เล the ย blade. เหี้ย That's a big เอา key. กดไฟไม่ได้ครับ Goes down. กันในแผงลิ้น Laz
เอาในไซส์เลยครับเอาในไซส์เลยครับจังหวะนี้เอาในไซส์เลยครับ They should suspect that somebody has to be playing within the side. Given that they spotted everything else, they know 10 lines up one, tries to snap back on. He's good for the third. Woo. No pop on the nano swarm. The dart could be good. That goes into the back sight. 10 so very low, but he's avoiding him until that second one comes across. But Fox now he just doesn't have time. He's aware of this. He wants to try to take some weapons out of the hands of Zeta, but in the end, won't be able to. So we'll just go ahead, go down to the spike, not give over any other charge, any other money. But Zeta managed to stretch it now by 2. I mean, 10 saves this round. He's been having a struggle here on Ascent, but this is a key moment. I love the dash, not the dash, but just kind of the walk by Garnett to start the round. That was cool. But then here, he breaks 10's crosshair, but 10 resets for Pat instantly, turns right back into Garnett. That's a huge play, and you just, no reaction. He is just focused. That was, whoo! It always seems like when 10 comes alive, it's in focus. Yeah. That was where he got that monstrous, was it 4K or 3K in round 10 in whichever series that was. This time, he wins it, and it gets them a 10th round win. Ooh. The connections are there. The stars are aligning. I'm building up my Pepe Sylvia board here of my conspiracy theory about 10 and all of the correlations. It's like you, before we did this today, we got the Ouija board out, and it's like went right to the number 10. ทำไมโทษแต่ผู้เล่นทารอนทำไมไม่คิดว่ามันคมวะ It's been a slow start, but definitely a monstrous round for him when Zeta so desperately needed as they try to take this into a map 3. ใช่ป่ะเดี๋ยวกูเป่าให้อีแอเฮียมันลำกันเลยเฮียในแชทกูนะตอนนั้น That was an eco from Talon. You know, it was the 10th round for them. You could say that was a portent. เล่นเพื่อตัวเอง Garnett's เล่นเพื่อตัวเองครับ willing to risk it all. Gonna be glass cannon. ไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่ตอนที่เขายังไม่เริ่มแข่งนะไอ้ที่ขอพูดอะไรเหอะกูเห็นพวกมึงยังแชร์กันอยู่เลยโคตรเท่นู่นนี่นั่นพักเดียวพอแพ้ไอ้ที่มึงด่าเขาบอกเขาเล่นเพื่อตัวเองได้ยังไงของพวกมึงวะอะไรของพวกมึงวะ And he's gonna win it. Okay, he's gonna trade it. Crow does answer back. But you take Depp out of the equation. Yeah. I mean, you take down, you know, a really key piece of Zeta's attacks. You know, a guy who is, again, unafraid to create space and is generally pretty good at it. So now you've got to kind of find other ways to make this work. And the slow shift back over towards the A side. Meanwhile, Talon stays in this 2-2 split. Yeah, Cruz and Tree, Jip Boy's up in heaven. ให้เขาเล่นเพื่อแม่ใครสักคนเหรอ The Hunter's Fury to counter the lockdown if it is used by 10. จิตบอย Yeah, Jit on and down, and Zeta trying to get through the door, trying to clear the angles with those shock darts. Turret as well. But I mean, it's just a util exchange. They don't get themselves the site at all. Yeah, no, there's nothing of value gained really. ไม่ใช่กูแล้วที่แชร์ popped by Cruz. So you got that going for you. I mean, 2 cages from Jit Boys gets him, you know, a slow up, buys more time off the round. Also, gets that fragment out. Camera's right above the door. Yeah. Oh, the spray through, and Cruz is gone, but Fox now opening up with the Hunter's Fury, looking to delay. Knows that there's so much time left on the clock. The neural theft out as well, but ยี่นี่ลั่นมากเลยไอ้ร้านอ่ะ Spot Laz. He makes his way through, and with a couple seconds spare, that plant comes down. Garnett's now huge spotted. 2-2 The dash running out. ขอวินนี้ได้ไหม in hand. ขอวินนี้ได้ปะ The Phantom. ไอ้ฟ็อก It's just a double stack All here right, in I'll the L, and these shock darts, if placed correctly, could be monstrous. dog. See Crow, they flush him over to the opposite side. Crow finding one. Oh. Garnet just cannot steady มัน the มาแล้ว aim. ว่า Zeta เฮียเซต้า can barely be able to pull out the round victory off the back of Talon's time อ้าวดูกำลังลุ้นๆอีสัตว์ point. I need a paper bag, man. I am just like, every one of these rounds is just so close. I mean, it's just little things. บัสขอถามตอนไปเบอร์ลินเวลาชนะมึงชูธงชาติไทย Really ป่ะ having a monster game right now. 22, 9, and 10. Him and Sugar Zero ต้องชูไหม doing a great piece of work. Don't Crow shoot, man. once again on this KO, finding a ton of value, tons of great flashes, tons of great utility placements, utility usage. All these things have looked so good, and that's another spot there early. Yeah. And that's going to keep 3 players. So the weak side here for Talon will be ไม่เคยชนะ the B side, but it ไม่เคยชนะ seems
like Zeta's at least somewhat interested in exploring. Will be the owl to check through to mid. The ping comes out to register. มันแพ้ครับไอ้เฮียจะชูยังไงก่อนโอ้ Maybe set up to try to crunch through mid if ตอนได้ไปบอกความภาคภูมิใจของโซนซีนู่นนี่นั่นพอแพ้ปุ๊บเป็นอย่างนี้อีกแล้ว Zeta right now คนเรา avoiding any detection, but by avoiding detection, you know, Talon has quite a bit of information about what's going on in the map because they have the camera in B main. They have all of mid. They have pushed out all the way to top mid. They know exactly where they are. ก็แพ้จริงเอาแพ้ก็แพ้ไง แต่ได้ไปแล้วแค่นั้นเอง Still holds on to the rest of his util. Oh, what a knife! Knife is going to be spotting 4 players from the side of Zeta. And with this little time remaining, as it often is when they get ready to go for the side exec, this becomes a very precarious position to be in. Lockdown, however, 30 seconds helps them out a bit. Dart is แล้วถ้าชนะต้องชูไหมชนะกูก็ไม่ชูทำเฮียอะไรล่ะ Not gonna happen, so I mean, it's going to be some... Oh no, they get it at the very last second. Lockdown is destroyed. Jitboy's good for one, but before he gets taken down, he's out last. Should have the jump, but he's not going to find it, but Depp will mow down 4. อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮียหายอะไรเฮียโดนแบบนี้ When they're in an eco position, but Zeta, with 2 players left, they go ahead, they close out that round. They now bring it to map point 1 more, and we are going to split. I mean, you can't fault Talon at all on this macro game that they played this round. Like, the big picture was great. They had all the information. They had a perfect read. They're able to put themselves in good positions, just not quite able to execute. And yeah, clearing that lockdown at the last second was huge. But then Depp just having a phenomenal 4K. นี่คือผลกรรมของการชังชาติ chance at a third map. เอ้ยเฮียให้พ่อมึงรักชาติคนเดียวก็พอแล้วไอ้เฮียยัดแม่ Turret. ต่อยปาก Spot there. Depp trying to aggress and counter swing out from top mid. A little bit too late to find the punish, but they do force Garnets off the angle. One away from Crow's ult. So you get that null command. Make these executes a little bit easier potentially, but right now, orb control is very much on Talon. That's going to whiff on that first shot. Oh, Pat. Oh, the flash out, and Pat is good for both. เราดูนะเราดูก่อน Monstrous solo play from him. เราดูก่อน Kicking Zeta เค back. คมมาลาปันนี่ Within the smoke. Is he going to be ready when this dissipates? He's just going to back away from it. He re-agresses forward, and 10 will be able to take him down. Doesn't eat too much damage either. Smoke up, the timing blooms just before Garnets would have gotten the sight. Drew is a little bit too slow to clear the nano swarm. He'll be forced out of position. Garnets looks the hole. The shot whips. He does not find the shot. Sugar Zero's got a crossfires. He tries to exit. จิตเอาไว้หน่อยน้อง For another one. A 2v2, the spike now stranded. The flank comes in. Box. ไอ้เหี้ยจบ We'll finish off 10 to keep Talon afloat. 3 more to go to take us into OT. Pat just hits a perfect timing there, coming out of tree. Monstrous. Just absolutely nasty stuff from him. That 2K, even though Zeta's able to fight back pretty nicely. Let's watch this again. Gets both of them. Depth, though, able to turn it up that he can feel comfortable re-peeking. สวยละ And they're taking him out. Some great spots here. A nano in that corner gave away Cruz's position. So they're able to clear him out. But Jitboys has been Right here. phenomenal on this cipher. Absolutely phenomenal. So much valuable information that he's able to get. Depp now with the Blade Storm. Shorty to boot. Garnett still with the operator. A lot of ults here. Crow with that no command. Laz with the Hunter's Fury. So a lot of abilities to make a good execute for Zeta. You almost feel like they can get the spike down. They can get to a spot. It's just how well can they lock it down after that. KO Pat ที่ส่ง also ของ has ให้แต่ his ตัว no เอง command ได้ for their potential retake. ก็ได้ประมาณนี้ Boys one off. มึงไม่รักชาติแล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังวะบัส Widely been getting an immense amount of value out of เหี้ย him. แต่ละหัว Yeah, I ข้อ think it's probably his 4th, maybe 5th. Yeah, feels like that. ไม่เป็นนูเนียเนปาลมาก Again, เลย Zeta's just taking their time, working the middle of the map. Pat. Oh, what a shot! Again, he just finds the timing. That's now the knives canceled. That's a no command gone. Yeah, I'll push out. He sees one. That's the fragment down on that left-hand side. Oh 10. my God. Shoot apart. The blind is in. Pat finds 3, just locking down mid. Cruz trying to join in, does eventually fall.
Laz with a swing out from B lobby. At least gets them an elimination, but the Talon around very much is in their hands. Just nasty from Pat these last couple rounds, keeping Talon in this map. They don't want to give up just yet, and it has to be a save here for Zeta. The 10 money seconds left. is run out, is run dry, and they have to keep these rifles, make sure they can keep that economy moving. Huge round Right here. once again. Now Pat's sitting on mad stacks. They have the Oda, and they still have the Operator. Those big investments stay in the hands of Talon through that round. Still, though, you have the big ultimates from Laz and Crow, so tools to work with for sure. But just ridiculous timing. Yeah, I mean, Pat. And then that that cruise paranoia too. Phenomenal. เข้าใจปะพูดเฮียอะไรเบาชิบหายไม่คือมีการซ้อมมาส่งของเคโอแฟตนี่เจ็ดแดนนี้นะนี่นั่นถ้าเกิดเขาเล่นถ้าเกิดมันเล่นแบบว่าส่งของไม่เป็นเลยแล้วแบบว่าทีมเขาไม่เลือกลงไอ้เฮียมันเล่นกันเป็นทีม By does get scrapped together here. Wiley just, half armors across the board for the side of Zeta, so going to going to find themselves in a good position in front of me. ไม่บักเหรอ Force back depth on the chase, looking to shut him down, but Pat นั่น wins ไง the fight. เปิดให้รัวๆนะตอนนั้น The door now shut through spot. A risky game there. Will be okay in the end. The push coming from Pat again, hugging the corners, finds the second elimination. Hunter's Fury, they turn their sights over towards Pat, but they still haven't been able to displace him. Swing out, 10 good for one, but cannot continue to pursue the fight. Push comes in, the Odin Fox shuts them down. As is the last one standing, the spike. ไอ้ที่นี่เล่นเบสจัดเลยนี่ว่าว่าแล้วทำไมมันยิง23คิวเนี่ย And given the investment on winning this round, going up to 11, โซว่าหรือโซเบส can pull up a Thrifty in the next one. It seems like overtime is almost เหมือนมึง guaranteed. อ๋อโอเคเหมือนกูนะ They'll be able to put a couple guns together for the next round. Will Zeta, เจ็ but ดดีๆน้อง it probably won't be the full buy, especially now with Laz going down. Jip Boys holding it down, and Pat, 3 rounds in a row here, has put Talon in a position to force an overtime. See if they can just make this a 2-0, and this is going to be finally a timeout from Zeta. Yeah. ร้านเล่นบัตรจะเลิกเดียวไม่จังหวะมันแหละจังหวะมันโซว่าอะไรเงี้ย Might as well, I suppose. โซว่าส่งของเสร็จเพื่อนเข้าไซส์ไปแล้วรอเดินหลังอะไรอย่างงี้ตามแผนเขาตามแผนเขา In some way. We'll see what the buy looks like. I mean, obviously the loss bonus is there, given the talent of พี่บัสกินข้าวยังคะ consecutively. ฮะพี่บัสกินข้าวยังคะเศรษฐาวุฒิ2547 I think they might have สวัสดีครับน้องทำไมชื่อแมนจัง one Spectre or Bulldog out of there or something. Laz had a good amount of money. So yeah. Maybe he could get There was like 1,600 secondary buy for somebody, but Sugar Zero maybe. Somebody had like 1,600 sitting in there as well. What's up? สำหรับพี่บัสตอนแข่งช่วยได้เยอะไหม That's right. You that's could. why. You. เอาจริงนะเว้ยตอนแข่งอ่ะคือมันจะมีเนี่ยเกมตึงๆอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขามีพอร์ตมานักแข่งไอ้เหี้ยที่มันแบบแดกลูกกระสุนกันไปไม่รู้เป็นกี่กิโลกรัมเนี่ยมันจะหัวมันจะเว้ยบางทีมันจะคิดอะไรไม่ออกคนที่เป็น IGL แล้วสั่งแผนมาตลอดอะมันก็จะคิดอะไรไม่ค่อยออกแต่โค้ชเนี่ยพอพอร์ตมาแล้วเขาพูดแบบเฮ้ยมึงทำงี้ได้นะทำงี้ได้นะมันเหมือนเป็นอีกลู่ทางหนึ่งเลยเว้ยคือช่วยได้เยอะมาก Yeah. How It's about? under your seat. It's like just a pack of ramen or something. It's a Hot Wheels car. That's even better. I bought everybody in dude, Lamborghinis. If you gave me a Hot Wheels car, I'd be pretty excited about that. I'm not gonna lie. I'm not hard สวย to ต้อง please. สวยต้องพอร์ตมาถามไอ้ตาลว่าออนไลเนอร์ They've had enough. ตาลทำไมไม่ยิงเลยออนไลเนอร์โค้ชที่ดีต้องเป็นโค้ชอย่าง Yeah. นี้ So they are able to scrape it together. Question is, Even a how does this fight go? Does he get a timing shot? โอ้ย My goodness. โดนป่ะ How? โอ้ยเฮียไม่โดนไอ้สัตว์ It had to have gone right between the legs. Depth. Buy a lottery ticket or something because somehow he survives. Crew's just going to be backing away. The drone getting ready to peek its eyes through. Into main. Paranoia across. Oh my God. Still gets a headshot. Crew's playing close enough that he gets vision. Is this the way that Zeta can get themselves back into this series? Here we go. Post plants now is going to use this fragment to buy some time. You've got the deep post plant positions for Sugar Zero and Laz at A main. Everybody else right on point. The Odin forces them out of hell. แม่งรอแฟด Everybody now out onto the ร site. อแฟดดิ It's just too risky to try to play there under that kind of pressure. Drop down. เฮ้ยมันโดนแฟดเพื่อนมันโดนแฟดเพื่อนเอามาเลย He gets the short cross. Down, Pat fights. Sugar Zero is left alive. The flash in deep, the drop down, they get themselves onto the spike. Time still dwindling. Laz desperately trying to get them off of this one. Damage down. He has it spotted.
Laz might get the kills, but Talon get the round win, and we are going to OT. ไอ้เหี้ยวันเวลนี่ตี I ดิ don't นี่ know if Laz just couldn't see the feet ไอ้ or เหี้ย something there at the ทำไม end. ไม่วะ He was spraying wildly trying to find it. I don't know if he just lost He's control of the mouse or what, but oh my goodness. ราชา Overtime. โป้ไอ้เหี้ยวัน Well, here we go. A 6-6 across both One way sides, here, both like, halves. Put us through, and that looked good until all of a sudden thatคือเหี้ยอะไรวะ hit Depp enough คือเหี้ยอะไรวะ to เหี้ย panic updraft ราชา right โป้ into the open arms of Garnett's ไอ้บัตมึงเมา operator. หมาก So ใจตื่นเลยสัตว์ I don't know. I mean, granted, yes, the flash timing from Pat, absolute perfection, but Chip Boy, something about him and jumping out of heaven leads to death and demise for Zeta ไอ here. พี่บัตวันก่อนกูเห็น Him getting that shorty รู kill. ปร่างหน้าตาคล้ายมึงไป It starts ปวด the พรรค domino พลังประชารัฐตอนเขาหาเสียง The ด้วยใช่มึง retake เปล่า eventually comes in. Unbelievable. What a final round. I mean, so many คล้ายกูเล insanely ยนะ close rounds, top to bottom, throughout this entire series. So he's, you know, Talon. This is the Talon ตี we ซ were อม hoping บี้ to ไหม see พี่ more บัต of วันนี้ coming into this season. ไอ้เหี้ยน้อง เมื่อวานนึกว่าหนังอาหลองไอ้เหี้ยฟันตายเป็นพันศพอยู่ซอมบี้อะโดนกูไป But since then, they hadn't found a single map win, and now, no reason to cut funds here. It's just Vandals, full armors, a few Phantoms here and there, but I'm glad we're not seeing, you know, any glass cannon no stuff glass yet. cannons. I wouldn't mind if Depp tried it. บารปี I บาร wouldn't มี be หลวง against ปู่ it. สุดมี But he the hasn't pressure. been, yeah, but he hasn't been ไอ้ super เหี้ย great ยัน with ตะ the ก้อ opposite. นี่หว่าไอ้สัตว์ I'd say neither. Some Your guys have been hitting too many shots, so Yeah. Flashbang. so when we swap sides to see if Garnet's is still feeling it. Either way, ไอ้มึงเบา Here มึ we ง go. เบา First on ๆ the ดิไอ้ attack บัสเสียง is ดัง Talon. ข้างห้องมาเคาะด่าแล้วไอ้เหี้ยเสียงดังชิบหายเลย เอาไอ้หน้า This หิว base here, ไม่ man, เบา this is เสียง heavily stacked at the ไร moment หน้า by ควาย Zeta. แม่เย็ด Three ปา playing ก strong. The flash out. Depp trying to play off the back of it. Ted's going to find first blood. Pat taken out. เอา Spike เอา down. เหี้ยอะไรนะเอา Now they know where the spike is at. Dash to the Ow, opposite ow, side of ow, bench here. ow, Garnet, he's in ow. the smoke. They flush him out. เหี้ย Suddenly, a See, 4v2. see, Kid boys see, around no, the no. back, put some damage down on the Laz, but he doesn't need to take the fight. They just have to hold the spike. Played ring around the Rosie. Right Saw here. the foot. Does he realize that it's two players, though, on that left side? Oh. Boys, taking a pot shot. Gun barrel. Spotted. They continue to hit shot box. Finds Laz. Suddenly, a 2v2. Another noted. The push comes in. The 1v1 and Zay after a 0. แม่งยินนิดเดียวเรื่องมันเหลือ11ไอ้สัตว์ Scraping by. ยัดแม่ Bailed out by Wait, the wait, omen at the very end, and now คือมันไม่รู้เว้ยว่ามี that ตัว point นี้ตัว again นึง in แต่ their พยายามจะ hands ส and แกนหา immediately execute uses. กดดัน Yeah, let's chat about how this สัตว์ attack is เหี้ย going ตอน to นี้ go. นะ It's a great read. It's a great crunch on the mid here, kind of sensing that this was going to happen, and then they've got the spike ตัด down. ปืนเหี้ยเลยโอ้ตาม Should be in place for ถ้าตัด them. ปืนนี่ Thank ไอ้สัตว์ God for Sugar Zero there for Zeta. What a timing that Talon found to push that angle right as Laz was setting up that recon dart. He sent it in towards mid, so he must have thought that someone had rotated or something for Talon. Just losing track of a player cost them an extra, almost cost them the round. I mean, yeah, given that it started as a 4v2, พี่บัสครับผมรัก Yeah, พี่นะครับ no, I know, ขอบคุณ I ที่ know. สร้าง having it be that พี่ close. จะบิดบ่อยก็ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจมันคือการพักผ่อนขอบคุณมากครับน้อง The fans are The definitely fans on. are in the audience. มันคือความรัก There are a lot of Zeta fans here. They are on pins and needles. They're sitting on the Talon side of the arena as well. They've Bold. taken over. Bold to be flashing those signs หน้า in ม้า enemy เอ้า territory. เอ้าหน้าหมาเอ้า But ไอ้ okay, เหี้ยคนเขามาพิมพ์ให้กำลังใจกูไอ้เหี้ยนี่บอกหน้าหมาโอ้โห we find the reset. Or will Zeta finally be able to close out their map pick of Ascent and take us to Split? It feels like you could flip a coin, and you said you didn't want to see it. Well, there's the glass. ทอมเอาไอดีผีมาพิมพ์ให้เปล่า Going for it. ทอมเอาไอดีผีมาพิมพ์ให้ Alright. เปล่า See what kind of Hey, value Tom, can be Tom, found here. พิมพ์ให้ตัวเองก่อนเถอะไอ้เหี้ยโดนด่าไปเยอะนะสงสารแม่งชิบหาย Short. One เหี้ยไป spot. ด่ามันบางทีเหี้ยมันก็ That narrows down. If they're suspecting that Garnets will go for this glass cannon, narrows down what positions he could be เหี้ย in น่าสงสาร at ทอม least อ่ะ the time being. มันคนดีนะเว้ย Again, this has been ก็มาเองไม่ Zeta's ก็ MO on คือ their มา attack. ไม่ทัน Just ไง take some time, look for the push outs, check some angles, but this is often given Talon
a lot of ability to read the map, a lot of space. Yes, exactly. That's what I was going to say. They're taking time, but they're not taking space. Exactly, exactly. No control whatsoever over towards A. They haven't even really blinked at mid. แล้วมึงจะทำไมแล้วมึงจะทำ It's ไม like in the end, unless they แล้ว decide มึ to งจะ split ทำไม off, กูทำกับแม่มึงไง this could just ยี่ end ทา up หมาใน being สัต a ว์ full แล้ว five มึงอาจจะ shove ทำไหม through B main. ฮะแซนด์วิชในเฮียแม่มึงอะ Here we go. Got a little bit of Cypher utility. Whoa. Oh, that went to market. Okay. Yeah. I was like, I lost track of it. But they're not even reading this canvas here. Nope. This is Fox. รู้ใช่ไหมต้องทำอะไรอะ potentially dicey. Darts did not land though. Jit Boys. Cage triggered. Tag down to 70, didn't get the reveal. Sets up for the shorty. Expecting the push. Flash Boom! across. He's still going to be good for one pound. We Covering scored back! finds two. 10 and Laz, both going to be taken down. Oh! Depth. Find one, and again, it's going to be Sugar 1v2 Zero. in this situation Clutch this Sugar out. Looking Zero where the spike He's is. hungry You have to get through He's Pat. fighting for more Position noted. อย่านะไอ้สัตว์ Paranoia goes across. Oi, oi, The oi. counter swing. Oh! Garnet will find one with the operator, and we are going again. Yeah, great job here by Pat at the end, not to give up, to Switching play his sides. life, to allow Overtime. reinforcements from Garnet to come with that op and get that kill. But this is absolutely wild, and they commit so much to try to displace Jit Boys, and Pat finds a great timing, a couple great shots. Yeah. Put this round away. He's been snappy. The quickness to get that shot onto 10. I mean, you never know if that killjoy gets situated backside. อันนั้นปฏิภาณมันขึ้นมายิ่งกว่านะ What? We have our reset. Shadows Zeta back on the defense. Talon looking to apply some very quick, aggressive pressure over towards A. Completely nonplussed กด about เสมอ that. ไป Zero กดเสมอ point ไปอีก connecting. Advance forward, the drone now coming out. The rest of the team positioned over here, pushing now through tree. Window already broken. Garnet's looking for the push, and it's not being watched at all! Deppin get taken down! Garnet's with the monstrous and Sugar Zero this time. เราแรกมาเลยเฮีย The hero eliminated. ทำเว้ย Pat swing ย้อน down. Laz gone, and it's looking like a flawless. They close Come out on, this attacking Ah! round. เลือด 10 แป๊บ will be able to Come stop on, that yeah. at least, but Little needs a bam. King's clutch with 8 HP. If they don't want to get 4-1 themselves back to เหี้ย that point. จะร้องจะร้อง There's จะร้อง almost อุ้ยอุ้ย no อุ้ย way อุ้ย here. สะอื้นเหรอ Talon being watched by สะอื้นเหรอ Pat. เทน Good สะ for อื้น the เหรอ จะ final. ร้องเหรอไอ้ What สั a ตว์ round here from อ๋อ Talon. สะอื้นเหรอ I mean, that push there just never got heard or never got Switching registered. sides. There was a smoke all the way on the stairs at the back of A from Cruz. Nobody reacts to it from Zeta. They're just completely, I mean, the window was already broke, so they didn't quite hear it, but there was at least potentially some indication ชัย that ช was นะเลิศ happening, ถู but กทารุณ completely the protocols just fell apart there for มา Zeta. ถึงแล้ว Everybody fell back and เอา no ละครับ one วันนี้ผมจะเข้าไป was ดู watching ใน Tree. เพ No จ one was doing thatของ one Talon. crucial job that needed to be done between Laz, Crow, and, จากแมตช์ and นี้ excuse me, Sugar Zero. It's just แล้วเราจะดูที่แชร์เก่าๆของมัน it's a huge play from Talon. Just, you know, forcing errors against Zeta. And เฮ้ that's ย been a way that they've been getting a lot of these rounds. Is, you know, Zeta's been crumbling under the pressure. The protocols haven't looked as good. The communication has not looked as good today. And Talon has been much, much better. เราเซฟรูปไปเยอะด้วยเมนเก่าๆเอ้ามีหลักทงหลักฐาน Trying to have a potential to have that null command online in the round. ก็แค่เพิ่งชนะ อ้าวแล้วไปคุยอะไรล่ะเพิ่งชนะไอ้สัตว์ From Zeta, Yeah. grouped up here at A. เฮ้ยไป Site ที่ is ผมเอเหรอ abandoned ทารอน by Talon, so it is going to end up being a retake as they เอา start ละครับ pushing their way จังหวะนี้ forward. เขารีเทคเขาเลือกที่จะรีเทค And บอ Warm มเอ Spike นะ goes ครับ out. Just in case anybody's forward in that heaven position. เขาเลือกที่จะ This รี is เทค it. บอ Do ม or เอ die. นะครับ Retakes แล้วมารอ have ดู been กัน shaky. เขาได้ไม่ลง Post plans have been จังหวะนี้ shaky ครับมี for ของครับ Zeta. มีของ Talon's had some pretty Hey, good Fox, retakes. Mikong. Let's see if they can dial up one more. Looks like that dart was going to find some damage on the เอายัง jet, but does พร้อม not. นะไฟส่งของสวย Void's ปั้น getting chipped up, but that paranoia Come on, comes me. across. แดน Finds ล a ง couple มา drop แดน into ลง the มา smoke จิต and ปล่อย Chip ได้ Boys เด็ดไปหนึ่ง again. Finding the ยังไง opening ใต้บ้าน kill. มีตัวหนึ่งใต้บ้านมีตัวหนึ่ง Here is ลุก now needs to hold. Ah, tight, yeah. Cannot. Garnet Ow, gets him in the oh, end. They tap onto the spike. 3 players left to try to make it Oi, happen. oi, Cruz, oi, Chip Boys yeah, both come on. fall to the floor, gonna be Ow, taken ow, down. ow. Plaz finds Ow, Garnet. fuck. That's the diffuser. Ah, Taken out. nice, son. Swap over onto the shorty. Oi. He needs the kill. He finds it. The Hunter's Fury opened up. He eats the shot. One more to try to finish him. Got it. The tap back in, and Laz with 4 will tie it up once again. 14 to 14. มันนิ่งมาก Keep เว้ย going. คือวินเนี่ยมึงต้องชมแม่งเลยมึงเห็นตีมันมามันยิงไปนัดนึงเนี่ยแล้วแม่งก็รอ
มันรอยิงอีกนัดนึงเพื่อให้กระสุนมันรีจับเป้าอ่ะเฮียมันนิ่งเกินไอ้สัส Faltered, but this time he gets that Hunter's Fury, gets the tag right as it's about to happen. เฮ้ย Huge there. That Good, Pat just a yeah. little bit off. As good as Pat has been in this second half, since เจิ the ม second โอ half. เคนักแข่งไม่เกี่ยว That one นะ right there, นักแข่งไม่เกี่ยวนะ absolutely massive. And we เท go ชนะ again. อยู่ที่กูใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวกูเจิมเซต้าให้ Retwist Ah. and turn. คุ้มมากเทียบ Coming away with these Stop. easily Stop. whatsoever. Fox setting up for the market dart, trying to see if anyone's there. Don't want to be spotted. 0 point as well. Coming up short. Deb, the one looking to จัง hold หวะ the นี้ line. ครูเดินมา Smoke will come through. ครูเดินมายังไง Just go for Hey! some shots here. Dash at the ready. ว้า Oh, วไหวสัตว์ over to the กว่า side, still somehow ได้ไว้ manages เฮีย to เอ้ย find one. ปิดทีมมัน Cruise ช้า will ไป take ว่า it down. Could be a major Boy, boost did. here for them, but Oi. at the same time, Jit Boys breaks open market. All that KJ still now would be absolutely worthless, just scrap laying on the floor. เฮ้ยไม่เอาอย่างงี้ดิ Huge. But Laz is here, and they are just funneling into him. Garnet's finally able to win out that fight. เอาบอมก่อนการเนตแมวบอมจริงเหรอน้อง Fox still rotating Oh, over. no. Crow getting himself into a nice position. เอาบอมก่อน I got the spike. สวยน้อง Spike retrieve, dart cleared. They know. แฟต Pop flash out. The drop down. Fox inching over Oh, towards the no. site. Looks to cover this position. Fox! And he's good for it. Sugar 0. มาในสัตว์2-1 Cannot find the kill. ฟอกใจเย็นไอ้ฟอกใจเย็นลงมาเล่นกัน Timing เอ on อ that อย่างนั้นแหละไอ้สัตว์ just broke the crosshair enough that he wasn't able to stabilize it. Good timing there from Talon. Oh, monstrous มา pass. เลยเฮีย Garnet's spotting Oh! it just a bit sooner. Wait! Finds the kill, and Talon มาแล้ว once ขึ้นนำแล้วใจ again เย็นนะเว้ย get themselves to a match point. Switching sides. I mean, that player jumping there made it ลุ้น just a ป่ะ little bit more ลุ้นชิบ difficult. หาย Now, I think it's Talon's turn to go for the timeout. You only get one in overtime, right? เจ็บคอบ้างไหม I ถาม remember จริง that เออ incorrectly because there's Lớp two chụp đã. diamonds there. And สงสัยต้องไปกินไหตี้เหล่าก่อน I was like, well, makes sense here. You know, you want to close this out now. Here. Well, there's no timeout. That was just, I was baited by that graphic. I thought that was a timeout. I was Talon like, all still right. hold on to theirs. They haven't out Hey! yet here. I No thought, Hey, team. here's I a thought that would be a battle perfect by- time to take it here. Man. Try to guarantee this round. Just เฮี end ย this now. ปั้นเจ็บ I think มาก that เลื่อนเหลือ Chris 8 is เจ็บ looking ก่อน at เล the ย team and he says, 24 you เจ็ know บ what? มาก I don't want to give Zeta the opportunity. I don't want them to be able to calm. Yeah. Meet the coach, try to correct their attack protocols. To leave them out, completely blind. ปลอมไม่จริงใจเออ Again, มึงจะเอาแบบไหน Zeta, ล่ะ no มึงจะเอา forward แบบไหนอีก position whatsoever. Sack. I mean, the setback behind ไอ้ Gelato. เฮียไม่จริงจงจริงใจ They have no clue if anybody's forward over at long. Destroyed. Turret will eventually spot one, so they know that somebody is going to be playing on short. Trying เย็ to ด do เค a timing peek there with 10. เย็ดเค Wise to it. ไอ้เฮีย That's ตึง right ตึง out. ตึงตึง Members towards A main now. Trying to get a peek up and over off the boxes. All that cypher ใจมึง utility มัน once ตอแหล again, Jit แม่ Boys มึง has been สี่ just ตอแหล absolutely น่ะ phenomenal. เฮีย What ดอ he ก had ทอง today. Yeah. Just time after time. Look at the cage setup as well. มีมีดป่ะ Yeah. มีลองดิมีลองดิ Set up that Cage trigger. one way on the one side. Đe- Deb đe không mà, not đe không mà. going into the trap wires. They're a little bit deeper, and eventually it looks like สวย yeah, get taken out. ไปเฮีย However, เฮ้ย one but ไม่ Sugar สวย answers ไม่ back สวย with two. เท2-2 Much alive yet again. When the team needs him the most, the door going to be shut as 10 lurks on the opposite side of it. That does leave two players disconnected now here onto the site. Garnet is เฮ้ยยา might just be it. He finds them both. Very And again good. has to retake versus 3. The door broken open. Very They good, know my exactly friend. where he is. The nano swap goes across, let's but go, Fox man. finds the headshot. 10 goes down, and Talon will close it 16 to 14. A 2-0 victory over Zeta. Phenomenal play here from Talon, and the relief is palpable. You know that they wanted this so bad. There's hugs all around. Cruz is wiping his face, and certainly they needed this. Certainly they know it. They came into the day looking like they were having fun, looking like they were pumped up. ทุกคนสเต็ปอัพขึ้นมาวินแรกมาแล้วปลดล็อกแล้วต่อไปเจอเบเบอร์เล็กเจนจีฮะเบเบอร์เล็กเจนจีเลยเหรอน้อง